Se gorngv maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc. Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc. Mienh nyei sou yiem wuov 206 wuov minc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux heuc ziepc zuoqv bun Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev, fai jorm hnyouv bun Ziouv yiem namx hnyouv nyei lungh ndiev. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie ganh nyei maengc naaic hnangv nor, caamx baav naaic yie haiz nyei hnyouv namx oc. Haiz jangx caamx baav haiz jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, caamx baav haiz hnyouv namx taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac haiz lorh lorz wuov, wuov zuqc hnoi naaiv hnangv haaix zoux duqv bun mbuo aengx jorm hnyouv oc. Hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, longc ziangh hoc caux Tin-Hungh doqc ninh nyei waac, mangc taux ninh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc gaax mv daan ninh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc hnangv, mv baac mbuo mangc taux ziex nyungc. Mbuo mangc gaax jiex daaih nyei mienh, mbuo buatc oc, Ziouv hnangv nor ziepc zuoqv nyei bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv haaix ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ih hnoi nyei mbuo hoqc taux buo diuc jauv. Mbuo hoqc taux da'yietv oc, ziepc zuoqv hnyouv hnamv Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, ziepc zuoqv hnyouv gan Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux ziepc zuoqv hnyouv buoqc zaangc Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Mv deix buo nyungc mbuo hoqc taux ih ndorm. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc liuz, liuz dangh mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc taux mv deix buo diuc jauv. Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Mv baac yie nyei bou, naaiv Tin-Hungh gorngv oc, mv baac yie nyei bou, Kaalepv, nyei hnyouv caux wuov deix maiv fih hnangv. Ninh yaac gan nzengc yie. Yie ziouc oix dorh ninh bieqc ninh zaah liuz wuov norm deic-bung. Ninh nyei zeiv-fun yaac oix duqv nzipc. Doqc yietc yiemc Ging-Sou nor deix baav mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv oc, mv baac mbuo zuqc jangx jienv. Naaiv naaic Mose fungx 12 dauh mienh mingh taux zaah wuov deic-bung, dongh Tin-Hungh oix bun ninh mbuo deic-bung, Kaa^naa^an Deic-Bung. Zaah liuz mingh mangc liuz, nzuonx daaih maaih i dauh gorngv zien nyei mbuox ninh mbuo gorngv mbuo haih zoux nyei, maaih Yo^su^waa caux Kaalepv. Gorngv mbuo haih mingh duqv nyei, Tin-Hungh bun mbuo naaic mbuo haih mingh duqv nyei. Maaih 10 dauh oc, ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv nduov baeqc fingx, ziex ziux baeqc fingx, ziex laanv baeqc fingx oc, ziex million baeqc fingx yiem wuov, gorngv nduov ninh mbuo hnyouv lunc nzengc bun ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo saau wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx, zuov taux ninh mbuo yietc zungv daic nzengc, zengc mv deix i dauh, dongh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh mv deix i dauh, se daaih haih duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh gorngv mbuox meih mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo yietc zungv duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei, dongh wuov Tin-Hungh laengz bun nyei Kaa^naa^an Deic-Bung fai Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Mv baac cuotv liuz mv deix i dauh, mv baac yie mv dauh bou naaiv, ninh mbuo heuc Kaalepv naaiv, ninh nyei hnyouv caux wuov deix mienh naaic mv fih hnangv. Ninh naaic gan nzengc Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hnangv nor mangc gaax oc, mbuo yiem mbuo nyei deic-bung, mbuo yiem dongh wuov mv ziepc zuoqv bun Ziouv nyei deic-bung, mv ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv deic-bung, mbuo yiem namx hnyouv bun Ziouv deic-bung. Corc mbuo mangc lungh ndiev nor mbuo hiuv nyei oc, buatc haaix jangx sienx Tin-Hungh mienh jaa sienx, buatc mbuo haaix jangx tuix bouc, buatc mbuo jaa sienx, buatc haaix jangx mbuo jaa namx hnyouv. Zoux gau sienx Tin-Hungh buatc haaix jangx mv tengx duqv i nyungc mbuo. Liuz mbuo zoux gau mbuo daaih hnangv janx waac gorngv nor, mbuo zorpc nzengc caux mv sienx nyei mienh daaih fih hnangv nyei. Wuov zuqc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnangv nor haih ziepc zuoqv nyei bun Ziouv yiem mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh njaaux mbuo ih ndorm oc, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo hnangv nor haih ziepc zuoqv hnyouv hnamv Ziouv, mbuo hnangv nor haih ziepc zuoqv nyei, mv daan gorngv hnamv hnangv, mv baac ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, hnangv nor haih ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc. Maiv gunv gorngv lungh ndiev mbuo buatc camv nyei mv ziepc zuoqv. Hnangv juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Meih zeix nyungc-nyungc daaih, meih zeix yie mbuo daaih. Meih ziepc zuoqv haic nyungc-nyungc meih gorngv nyei, meih ei jienv meih waac zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, meih laengz jienv, meih ziepc zuoqv haic gorngv meih oix bun meih ndoqc Dorn njiec daaih njoux yie mbuo. Meih gengh ei jienv meih waac zoux. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo haih sienx kaux ninh, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuov jienv Ziouv aengx daaih wuov hnoi, daaih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh wuov hnoi, Zaangc Diex, zuov jienv nyei ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Maaih ziex nyungc daaih nduov yie mbuo, maaih ziex nyungc daaih yuoqc yie mbuo, maaih ziex nyungc naanc zingh dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Camv nyei dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo haih namx hnyouv Ziouv, bun yie mbuo haih mangc taux ga'nyiec, bun yie mbuo haih mangc taux ga'hlen, bun yie mbuo haih nzunc baav haih mv ziepc zuoqv bun Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm benx fin-saeng njaaux taux yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv naaiv haih ziepc zuoqv hnamv meih, hnangv naaiv ziepc zuoqv nyei gan longx meih, bun yie mbuo hnangv naaiv ziepc zuoqv buoqc zaangc meih, bun yie mbuo haih zuotc yiem wuov Kaalepv nyei nyungc zeiv, bun bun yie mbuo nyei hnyouv maiv fih hnangv caux baamh gen nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei gan nzengc meih, Zaangc Diex. Mv deix gan deix hnangv, mv baac gan nzengc meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc, corc mbuo yiem Tin Deic Douh mbuo mingh taux Laauc Yaangh Sou nor, mbuo buatc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ziangh weic Ziouv. Ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, longc nzengc ninh mbuo hnyouv gan Ziouv, ninh mbuo jorm hnyouv bun Ziouv. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, ninh mbuo maaih camv nyei, yiem ninh mbuo nyei seix nyei ziangh hoc, yiem ninh mbuo gitv nyei lungh ndiev, maaih camv nyei ninh mbuo mv jorm hnyouv taux Ziouv, maaih camv nyei ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv mbuo buatc nyei oc, Kaalepv benx yietc dauh mienh, ninh benx yietc laanh mienh yiem dongh Ziouv nyei mbu'ndongx. Ziouv gorngv ninh gorngv ninh gan nzengc Tin-Hungh. Ninh gan nzengc Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Mv gunv gorngv baeqc fingx mienh maaih ziex ziux mienh, maaih ziex laanh mienh, maaih ziex million mienh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac maaih i dauh, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei. Tin-Hungh gorngv, yie buatc ninh mbuo nyei hnyouv maiv fih hnangv. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Mv daan naaic mbuo buatc yiem Kaalepv nyei maengc hnangv, mbuo buatc maaih yiem Yosepv nyei maengc oc. Yosepv yietc dauh mienh zuqc ninh nyei gorx-youz mbuo hoic ninh, yietc norm dorngx dorh mingh jiex norm dorngx, hoic jienv mingh zoux bou zuqc wuonx loh ziex norm dorngx. Mv baac mbuo buatc ninh oc, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh maiv goiv yienc, ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh jorm hnyouv taux Tin-Hungh. Mv gunv yiem loh ninh yaac jorm hnyouv taux Tin-Hungh. Mv gunv gorngv zuqc mienh zoux bou ninh yaac jorm hnyouv taux Tin-Hungh. Ninh gorx-youz mbuo nzauh jienv ninh mbuo zoux hoic, ninh gorngv, mv gunv mbuo zoux hoic yie, mv baac Tin-Hungh bun longx nyei sic. Naaiv Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Mbuo buatc naaiv, mbuo buatc nyei oc, Ndaa^ni^en oc, ninh mbuo fingx mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc Tin-Hungh, zuqc mienh zorqv mingh. Zorqv mingh yiem wuov, mv baac ninh ziepc zuoqv nyei, haaix nyungc zoux daaih haih dorngc Tin-Hungh, haih zoux daaih benx zuiz nyei jauv, ninh mv zoux. Mienh gorngv nyanc mv deix orv maah, nyanc mv deix hopv mv deix ga'naaiv maah, ninh gorngv, yie mbuo mv haih hopv naaic. Yie mbuo mv haih nyanc deix ga'naaiv, naaic benx zuiz bun taux yie mbuo Tin-Hungh. Bun yie mbuo nyanc laaih maeng, bun yie mbuo hnangv naaiv zoux ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv naaiv ceix fuqv bun ninh. Mbuo buatc nyei oc, ziex nzunc maaih ziex dauh, Ne^he^maa mbuo buatc nyei hnangv. Yiem hungh weic njien-youh gorx tengx hungh zoux gong. Mv baac ninh haiz taux gorngv ninh mbuo deic-bung naaic, yiem naaiv hungh weic ndongc naaiv njien-youh, mv baac ninh mbuo deic-bung naaic haiz gorngv mienh kouv. Mienh jiex jauv jatv ninh mbuo deic-bung, laatc naaic mbaang nzengc, mienh hoic ninh mbuo deic-bung. Ninh gorngv bun ninh nzuonx mingh ziepc zuoqv nyei ceix mv norm laatc. Mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei ziangh weic Tin-Hungh, longc nzengc ninh mbuo hnyouv hnamv Ziouv. Mv gunv gorngv yiem ninh mbuo deic-bung fai yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc nyei mienh camv gorn maiv ziepc zuoqv. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc nyei oc, maaih dauh mienh heuc Baulo. Ninh gengh hnamv Ziouv, ninh gorngv, yie ziangh se ziangh jienv weic Tin-Hungh, yie daic zungv corc gauh longx. Ninh gorngv, yie ziangh se ziangh weic Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic oc, mv gunv mienh hnangv nor baac ninh gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc nyei oc, dongh nyungc Tin-Hungh gorngv ninh nyei hnyouv maiv hnangv ganh dauh mienh hnyouv, ninh hnyouv caux mienh nyei hnyouv mv fih hnangv. Ih ndorm mbuo nyei mauv se gorngv mbuo oix maaih hnyouv caux ganh dauh mienh nyei mv fih hnangv. Mbuo oix gan nzengc mbuo nyei Zaangc Diex. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc yiem naaiv Siang-Ging Sou oc. Yiem naaiv mbuo buatc nyei ninh hnangv ziepc zuoqv nyei jorm hnyouv taux daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu ninh gorngv, mv zeiz nyei za'eix mv baac Die za'eix. Aqc nyei bun ninh oc zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz, mv baac ninh gorngv ei Die za'eix. Ninh yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Mbuo haih ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv, haih ziepc zuoqv gan Ziouv, haih ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Ziouv, yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Sorng mbuo mangc taux lungh ndiev jauv mbuo buatc nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc haaix jangx jaa sienx jaa tuix bouc fai buatc jaa sienx jaa namx hnyouv. Sienx gorx mbuo buatc hnangv yiem, mv daaih gorngv yiem Yo^su^waa nyei ziangh hoc hnangv, duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem wuov zoux bou dorngx cuotv daaih. Mv zuqc yiem I^yipv Deic-Bung zoux bou dorh cuotv naaiv daaih, Tin-Hungh bun maa^naa ninh mbuo nyanc, bun mom nyei la'bieiv cuotv uix ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv ziepc zuoqv. Tin-Hungh gorngv mingh mangc dangh wuov, yie oix bun mbuo mingh mangc ndaangc bun mbuo. Mingh mangc liuz nzuonx daaih gorngv haeqv ninh mbuo baeqc fingx, bun ninh mbuo baeqc fingx namx hnyouv. Camv nyei mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh ninh liuc leiz ziangx yietc norm dorngx bun mbuo tin-dorngh. Mbuo haih hiuv duqv mbuo haih duqv mingh norm dorngx nyei, mv baac mbuo zuqc sienx wuonv yiem norm ziangh hoc, oix zuqc sienx dingc Tin-Hungh. Jienv nyei oc, mbuo zuqc benx maaih hnyouv hnangv yietc laanh mienh heuc Kaalepv nyei hnyouv, fai Yo^su^waa mienh nyei hnyouv, yiem mbu'ndongx zaangc camv gorx mienh. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mv baac maaih mv deix dauh sienx, maaih mv deix dauh duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz nyei dorngx. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc nyei mbuo zuqc yiem mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev oix zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mv baac mbuo hnangv nor ziepc zuoqv. Gorngv taux ziepc zuoqv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz oc? Ziepc zuoqv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv buangv nzengc hnyouv, longc nzengc hnyouv, jorm hnyouv, a'hneiv, buangv hnyouv buangv eix. Yo^su^waa ganh gorngv oc, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh, mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh, mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh oc, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix zaangc Tin-Hungh. Mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih ndorm mbuo gorngv taux gorngv oc, mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun Ziouv yiem mv ziepc zuoqv lungh ndiev. Da'yietv nyungc oc, ziepc zuoqv hnyouv hnamv Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Yesu gorngv oc, hlo jiex, longc jienv jiex wuov diuh leiz. Mienh naaic gaax Yesu oc, longc jienv jiex wuov diuh leiz naaic haaix diuc? Hlo jiex wuov diuh leiz naaic haaix diuc oc? Yesu gorngv oc, longc jienv jiex wuov diuh leiz naaic, oix zuqc longc nzengc hnyouv. Mbuo mienh waac gorngv longc nzengc hnyouv oc, fai Janx nyei waac gorngv heuc ziepc zuoqv. Oix zuqc ziepc zuoqv fai gorngv nyungc-nyungc nzengc aqv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, Yesu gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex wuov diuh leiz aqv. Hnamv Ziouv naaic, mbuo mienh waac gorngv longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv naaic maaih hnyouv eix leiz. Hnamv Ziouv naaic mv daan gorngv mbuo kungx gorngv, o, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo baaux nzung ceng Ziouv, Yesu, yie hnamv meih, meih zoux yie Hungh. Mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Mbuo mv daan gorngv heuc ninh zoux Ziouv hnangv. Hnamv wuov joux naaic mbuo eix leiz naaic gorngv taux gorngv, hnamv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh naaic zuqc zoux da'yietv ndaangc jiex nyungc-nyungc. Naaic hnangv nor, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh zoux da'yietv ndaangc jiex nyungc-nyungc. Haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv taux naaiv, a'hnoi yie buatc yietc nyungc taux nyei janx-doic, yie gorngv taux naaiv jang yie mv maengx heuc mbuo daux gaux. Yie maaih dauh janx-doic nor, ninh nyei auv maaih wuov lung cancer, maaih piem nyei baengc oc. Liuz ninh mbuo gorngv njang hnoi ninh mbuo paaix aqv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv piem nyei baengc naaic haih faaux taux ninh nziaamv nzengc fai. Ninh mbuo zuqc gaatv ninh jaang daaih mangc gaax ninh nyei ga'naaiv. Zorqv mangc taux ndau gu'nyuoz nziaamv nyei gorn naaiv oc, zorqv buatc maaih hnangv nor, nor ninh mbuo zorqv guangc mingh mangc daaih maaih wuov cancer taux naaic nor. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo zuqc buov ninh oc. Mv baac se gorngv mv maaih hnangv nor nor, ninh mbuo gaatv ninh naaiv mangc taux cancer caux yiem naaiv zunv nyei nor, ninh mbuo zuqc paaix ninh nor. Liuz yie gorngv mbuox ninh, ninh gorngv, buatc ninh mbuo corc jatv nyei, ninh gorngv mbuox yie, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh gorngv sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx nyei. Ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Yie hnamv taux naaic, yie buatc taux naaic, yie jangx taux naaiv Tin-Hungh ndaangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh ziouc gorngv ninh mbuo mingh nyanc hnaangx, dorh ninh auv mingh nyanc hnaangx. Yie gorngv naaic gaax ninh dorh mingh haaix, ninh auv gorngv ninh nyanc ngongh orv. Ninh gorngv ninh auv oix nyanc haaix ndau baac ninh mingh nzengc aqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor mingh Outback wuov gauh kuv deix niaa, ngongh orv aqv. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo hnamv Ziouv ndaangc yiem nyungc-nyungc nor, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc naanc zingh fai, hiuv duqv gorngv Janx gorngv deix baav maiv haih nzuonx seix fai, hnangv Baulo gorngv nor, yie ziangh se weic Tin-Hungh ziangh, daic zungv corc gauh longx. Ninh mbuo zieqv duqv naaic oc, longc nzengc ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev naaic hnangv nor. Mbuo buatc maaih camv nyei ninh mbuo se sienx Tin-Hungh ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei sic daaih Tin-Hungh maiv haih tengx ninh mbuo fai ni, ninh mbuo tuix bouc. Mv baac nyei deix janx-doic oc, ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, yie corc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, buangh zuqc naanc zingh hnangv nor naaiv, corc buatc ninh mbuo corc gauh sienx wuonv. Mbuo buatc nyei oc, Yo^su^waa mbuox zinh ndaangc oc, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih mborqv jaax ziangh hoc, cuotv taux wuov deic-bung daaih maaih i fingx mienh, i fingx lengh deix mienh, ninh mbuo gorngv, yiem mv bung ziqc ndoqv naaiv ndau nongx haic, bun mv bung ziqc ndoqv ndau yie mbuo, mv baac yie mbuo laengz caux jienv mbuo mingh mv bung ziqc ndoqv mborqv jaax. Mborqv duqv hingh daaih nor, mbuo duqv yiem nor, yie mbuo se daaih nzuonx yie mbuo hmuangv doic. Liuz ninh mbuo ceix ziangx, ninh mbuo gomv ziangx ninh mbuo ga'naaiv, ninh mbuo ceix ziangx ninh mbuo nyei ziex nyungc, ninh mbuo nyei saeng-kuv nyei ziex nyungc ga'naaiv ninh mbuo weih ziangx nzengc. Weih ziangx liuz ninh mbuo yiem jienv naaic liuz mborqv jaax baac liuz ninh mbuo nzuonx aqv. Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo oc, meih mbuo zuqc faix fim ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux leiz. Oix zuqc hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Hnamv Ziouv naaic hnangv nor, yiem Ging-Sou naaiv ninh porv mengh biei nyungc jauv bun mbuo mangc. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, da'yietv nyungc mbuo zoux naaic mbuo ei nzengc Ziouv nyei waac. Mbuo ei nzengc Ziouv nyei waac oc, ei nzengc ninh nyei za'eix. Da'nyeic nyungc oc, mbuo gan ninh nyei leiz-latc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo gan ninh naaic, maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz hnangv nor naaic, mbuo haih gan ninh weic zuqc mbuo hoqc taux ninh nyei waac. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh jienv mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac mbuo se haih gan. Mbuo ei jienv ninh nyei waac, mangc gaax ninh nyei waac hnangv naaiv zoux, wuov zuqc hnangv nor mbuo nyei maengc sung nyei weic zuqc mbuo mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc kaux wuonv ninh, kaux wuonv Tin-Hungh. Haaix nyungc longx nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, hungh hec gorngv bun mbuo kaux wuonv Tin-Hungh oc. Yiem longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih ceng Tin-Hungh nyei. Mv baac dongh wuov mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv haih bieqc hnyouv ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaic, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo corc kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Hnangv Baulo gorngv nor, mv gunv nzuonx seix fai, mv gunv hnangv haaix nor fai, ninh ziangh weic Tin-Hungh fai? Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix fu-sux ninh, buoqc zaangc aqv, fu-sux naaic. Yie weic naaiv yie daaih gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo hnamv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo zuqc gengh, mv daan gorngv mbuo zuqc hnamv ninh hnangv, mbuo zuqc gan ninh hnangv, mbuo zuqc buoqc zaangc ninh yiem mv ziepc zuoqv lungh ndiev. Hnangv nor buoqc zaangc, mv yiemc Ging-Sou naaiv porv mengh nyei, Yo^su^waa Sou 22 zaang 5 yiemc naaic ninh gorngv taux hnangv nor, biei nyungc jauv, mbuo ei nzengc ninh nyei za'eix, mbuo gan ninh nyei leiz-latc, mbuo kaux wuonv ninh, mbuo longc nzengc hnyouv longc nzengc za'eix fu-sux ninh, buoqc zaangc ninh. Jienv nyei bun mbuo oc, Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnamv ninh oc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv hnamv mbuo, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv hnamv ninh. Naaiv Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 19 yiemc ninh gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Jienv nyei oc, mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv haic bun mbuo nyei maengc. Jangx duqv haaix yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih ziex nzunc mbuo laengz bun Tin-Hungh oc. Mbuo laengz liuz Tin-Hungh ziepc zuoqv gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, yie hnangv nor zoux aqv. Laengz jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laengz liuz nor mbuo zuqc ei jienv zoux. Gauh yaauc deix mbuo mv laengz, laengz jienv zuqc ei jienv zoux. Mv baac mbuo laengz liuz Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh tengx liuz mbuo, Tin-Hungh ziepc zuoqv gorx. Mv baac mbuo mv bung nor, mbuo mv ziepc zuoqv mi'aqv. Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo oc, ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo. Zoux haaix nyungc mbuo mv ziepc zuoqv hnamv ninh? Ninh hnangv nor hnamv mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo dongh mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Yesu Giduc daic weic mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv Yesu hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo ziepc zuoqv hnamv ninh fai maiv ziepc zuoqv hnamv ninh naaic ninh hiuv duqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Yo^su^waa maaih hnyouv maiv hnangv ganh dauh mienh. Yo^su^waa nyei hnyouv gan nzengc Tin-Hungh. Yesu yiem naaiv siang-ngaengc waac, Yesu hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Ninh hiuv duqv mbuo se ziepc zuoqv gan nzengc ninh, gan longx ninh fai maiv gan. Ninh gorngv mbuox Yiutai Mienh oc, Yesu gorngv mbuox taux mv deix Yiutai Mienh, biux mengh gorngv ninh hiuv duqv nyei, ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Yesu hnangv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Yo^han Sou 5 zaang 42 yiemc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaic, hnamv Tin-Hungh mv hnamv Tin-Hungh naaic, yiem mbuo hnyouv caux ninh. Zoux mbuo gorngv mbuox mienh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac nongx nyei oc, mv baac jienv jiex naaic Tin-Hungh mangc gaax meih hnyouv gengh hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv, ninh hiuv duqv nyei. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nzunc mbuo buatc mv ziepc zuoqv. Ging-Sou ninh gorngv haaix jangx mv ziepc zuoqv duqv hingh, mv baac zaih dangh nziouv zanc mv ziepc zuoqv zuqc dingc zuiz. Ziepc zuoqv duqv longx. Jienv nyei bun mbuo, da'yietv nyungc mbuo ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei gan Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Gan Ziouv naaic jienv nyei, mv joux waac naaiv gan naaic maaih leiz naaic hnangv nor. Yie hiuv duqv nyei, nyei nor nzunc baav a'hnoi yie mbuo mingh yangh jauv nziaauc, caux nyei sieqv mingh yangh jauv nziaauc, yie gorngv mbuox ninh, mbuo gan jienv yie mingh oc, maaih juv camv haic dangh gamh nziex, gan jienv yie mingh. Gorngv heuc ninh mbuo gan oc, gan naaic nzengc ninh mbuo gan jienv mbuo nqa'haav nqaang nor, mbuo haih dangv jienv ninh mbuo, ninh mbuo nanv jienv ninh mbuo buoz gan jienv mbuo mingh. Mv baac ninh mbuo mv muangx waac, yie gorngv heuc gan, gan mv gan oc. Cuotv ga'nyiec kaengx lau ninh mbuo a'hneiv gorx duqv mingh nziaauc nor, tiux nziaauc mingh yangh jauv nziaauc, tiux jienv mingh dangh hnangv, yie heuc duqv tiux oc, duqv tiux oc, gan jienv yie mingh, yie heuc ninh mbuo yangh jauv donx, tiux jienv mingh liuz ndorpc cingx mborqv taatv nzengc. Liuz yie wuov nyiemv, liuz yie naaic ga'naaiv ninh, liuz ninh nyei dorc gorngv, Ov, mbuo zuqc tengx ninh daux gaux. Liuz yie naaic ga'naaiv ninh, Meih hoqc duqv nyungc? Ninh gorngv, Next time naaiv yie gan jienv meih, yie muangx meih. Weic zuqc yie liuz wuov zanc hnoi naaiv dangh yie nzuonx daaih oc, liuz tengx ninh nzaatv jienv ninh ndie cingx mborqc liuz yangh jienv jauv nzuonx, ninh ziangh diuh jauv nanv jienv nyei buoz mingh yangh gormx mi'aqv. Gan eix leiz oc. Yesu heuc ninh sai-gorx, Meih mbuo daaih gan yie oc. Matv^taai Sou 4 zaang 19 yiemc, gan oc. Mbuo zuqc gan Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Yiem lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc gan mbuo mangc oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih ziex nyungc gan. Maaih deix gan mienh, maaih deix gan ziex nyungc jauv, maaih deix gan jiu-baang, maaih deix gan muoz-doic. Mv baac Yesu mv zeiz heuc mbuo gan deix zungv. Yesu heuc mbuo gan ninh. Naaiv jienv yiem mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh ih gitv lungh ndiev oc. Weic zuqc lungh ndiev mbuo buatc nor maaih camv gorx ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv zeiz gan Tin-Hungh, ninh mbuo gan mienh, ninh mbuo gan ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo gan ninh mbuo zaangc nyei jauv, gan ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac ninh mbuo mv zeiz gan Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv hnyouv gan Ziouv yiem mv ziepc zuoqv lungh ndiev? Yesu gorngv oix gan Tin-Hungh hnangv nor. Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Camv nyei, naaiv seix zaangc mbuo haiz oc, maaih ziex nyungc jiu-baang nor njaaux nor gorngv, gan longx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ceix fuqv loh, oix longc haaix nyungc duqv nzengc aqv. Mienh camv gorqv mingh, weic zuqc ninh mbuo gorngv mingh taux naaiv nyungc jiu-baang naaic, kungx gorngv waac daaih orn mbuo hnyouv hnangv, mv gorngv donv taux mbuo, mv gorngv taux zuiz nyei jauv, mv gorngv heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Kungx gorngv daaih dongh mbuo oix haiz nyei, oix muangx nyei. Mienh haaix dauh oix mingh muangx nyungc dorngx? Mv baac Yesu gorngv haaix dauh oix gan ninh, ziepc zuoqv gan ninh, oix zuqc siev jienv ganh. Siev diuh nyungc hungh hec gorngv mbuo siev jienv mv nyanc hnaangx, siev jienv mv hopv nor somx, siev jienv mv zoux diuh nyungc hungh hec gorngv siev. Mv baac siev ganh nor aqc gorngv mv fungc oc, zeiz hnangv haaix nyungc dongh yie oix naaic siev naaic gengh aqc haic. Mv baac ndaam jienv meih ziepc nzaangc jaax, gan Yesu mingh, daic weic ganh, ziangh weic Tin-Hungh, naaic gengh aqc nyei bun mbuo. Maako Sou 8 zaang 34 yiemc. Gan Tin-Hungh, ziepc zuoqv gan Tin-Hungh oc, siev jienv ganh. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih haaix dauh siev ganh oc? Haaix nyungc aqc oix haaix nyungc ganh duqv longx. Yie hnangv nor ganh duqv longx deix, yie hnangv nor zoux ganh duqv longx deix yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh heuc Kaalepv ninh gorngv oc, yie nyei bou Kaalepv nyei hnyouv caux wuov deix maiv fih hnangv. Ninh gan nzengc yie. Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc oc. Kaalepv gan nzengc Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh gorngv taux meih nyei maengc naaiv hnangv nor, m'dauh mienh naaiv gan deix mv gan deix, m'dauh mienh naaiv haaix nyungc longx deix gan, mv daan hnangv mbuo buatc nyei haac, mienv gorngv wuov, mienv guaix Yopv wuov, mienv gorngv Yopv wuov, mienv gorngv, m'dauh mienh naaiv ninh gan meih naaiv weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh hnangv lorqc. Meih zorqv nzengc ninh maaih nyei nyungc-nyungc naaiv, ninh houv meih loh. Mienv hnangv nor gorngv wuov, jangx deix haac. Hnangv Tin-Hungh gorngv hnangv nor mangc gaax maah, meih zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei, mv baac nduqc nyungc meih mv haih zorqv naaic ninh nyei maengc hnangv. Mienv gengh zorqv nzengc nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei. Ninh auv gorngv, meih naaic hngongx haic, houv liuz meih Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Ninh gorngv oc, yie cuotv seix la'gaengv daaih, nzuonx seix la'gaengv nyei mingh. Yie ziangh seix nzuonx seix mv gunv hnangv baac yie ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, ninh ziepc zuoqv, Yopv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, mv gunv ninh maaih fai ninh jomc fai. Zoux gau hnangv yie gorngv, juv zungv mangc mv jiex ninh, daaih mbiec ninh nyei sin. Zinh ndaangc maaih doic camv gorx, doic daaih gorngv nyauv ninh. Mbuo buatc nyei gorngv eix leiz naaic oc, ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv. Ziouv ninh buatc dongh nyungc mienh nyei. Ziouv gorngv, mv dauh mienh ziepc zuoqv nyei gan yie, ninh gorngv taux meih maengc ni. Mv dauh mienh ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor? Ninh hnyouv se gorngv longx nyei sic ninh gan yie weic zuqc ninh oix duqv haaix nyungc, fai ninh gan yie weic zuqc ninh gengh ziepc zuoqv gan longx yie. Maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Yesu mv naaic ninh, mv baac ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, maiv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Mv laanh mienh hnangv naaiv gorngv mbuox Yesu oc, Lugaa Sou 9 zaang 57 yiemc. Yesu gorngv mbuox ninh, hieh juv maaih kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz yiem, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, liemh maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Naaiv laanh mienh oc, ninh mv saauv. Mv laanh mienh oc, da'hnangv ih jaax hnoi mbuo mienh nor sienx Tin-Hungh, mbuo mv saauv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei, zoux sai-gorx nyei mienh nyei jaax-zinh naaic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix hniev. Mbuo mv saauv taux, o, mbuo sienx Tin-Hungh nor sienx ninh duqv mi'aqv. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor tengx yie naaiv, hnangv nor cui duqv yie naaiv. Mv zeiz gorngv yie sienx Tin-Hungh weic zuqc yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie sienx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh longx haic yiem yie maengc, mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc yie naaiv seix zaangc yie zuqc liuc leiz ziangx hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh, zuov taux yie taux tin-dorngh hnangv nor ziangh. Mbuo mv hnamv taux naaic. Laanh mienh ninh ganh naaic gaax Yesu, ninh gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah, mv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Ziepc zuoqv nyei gan Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev naaic se maiv zeiz hungh hec. Mv laanh mienh ninh mv bieqc hnyouv taux ninh gorngv haaix nyungc oc. Mv baac liuz Yesu yangh jienv jauv mingh mv nangc lauh. Mbuo maaih camv nyei oc, da'hnangv dauh mienh nor. Yesu yangh jienv jauv mingh mv nangc lauh oc. Yesu gorngv mbuox ganh dauh mienh, mbuo mv baac da'hnangv dauh mienh nor maaih camv nyei oc. Ziouv aah, yie gan meih nyei lorqc. Mv baac nor joux waac oc, Yesu mingh jienv mv gaengh lauh, ninh buatc deix mienh yiem wuov. Yesu gorngv mbuox ninh, mv dauh mienh hnangv nor gorngv liuz, ninh mingh dangh ninh buatc deix mienh. Mbuo maaih camv nyei, mbuo laengz gan Yesu nyei, mv baac mbuo maaih mbuo nyei excuse, mbuo maaih mv baac, mbuo maaih weic naaiv weic wuov. Tin-Hungh gorngv heuc yie hnangv nor zoux, heuc yie hnangv nor gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, mv baac mbuo daaih baamh mienh, mv baac mbuo daaih zuiz-mienh, mv baac mbuo nyei doic, mv baac ziex nyungc. Yiem naaiv nor Yesu aengx mbuox laanh mienh, Mv dauh mienh hnangv gorngv liuz oc, Yesu gorngv mbuox liuz ninh, aengx Yesu buatc dauh mienh, Yesu gorngv mbuox ninh, Gan yie maah! Mbuo laanh mienh dau, Domh Gorx aac, yie tov nzuonx mingh biopv dangh yie nyei die ndaangc. Aengx maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Yie oix gan meih mingh nyei, mv baac tov nzuonx mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Yesu gorngv oc, haaix dauh nanv jienv la'bieiv, laih lingh nyei la'bieiv oc, mv baac ninh huin nqaang nzuonx, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv maaih deix mienh ninh mv bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou oc, laaic duqv gorngv ninh mbuo die daic mv zuqc biopv mv zeiz. Naaiv eix leiz naaic ninh die mv gaengh daic oc. Ninh die mv gaengh daic, mv baac ninh gorngv eix leiz naaic ninh gorngv oc, Yie oix mingh zoux Ziouv gong lorqc, yie oix gan meih lorqc, mv baac zuov dangh nyei die mbuo daic liuz daaih sienx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic mv maaih dorngx gorngv mienh daic liuz mv biopv oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc kangv kangv yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou, mienh daic naaic biopv duqv longx nyei. Mbuo mangc Apc^laa^ham nyei maengc, mbuo taux siang Ging-Sou maengc, mbuo mangc Yesu daic liuz nor dorh mingh zangx kuotv, siang nyei kuotv, dongh mienh mv gaengh yiem jiex kuotv. So naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mv dauh mienh naaiv Yesu gorngv, Gan yie maah! Ninh gorngv, Yie oix zuqc nyei diex maac mbuo gauh jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh mv haih zoux da'yietv nyei diex maac. Da'nyeic dauh ninh gorngv, Nyei hmuangv doic mbuo gauh jienv Tin-Hungh. Yie zuqc mingh mbuox dangh ninh mbuo liuz daaih mingh. Maaih ziex kang yaac maaih deix mienh gorngv, dangh Yesu gorngv nor, Domh Yinh nor, meih nyei mv baac se haaix nyungc oc? Tin-Hungh gorngv heuc meih gan yie, ziepc zuoqv gan yie, meih gorngv haaix nyungc oc? Mv baac Ziouv aac, yie oix gan meih lorqc, mv baac zuov dangh oc. Zuov dangh yie mingh zoux dangh naaiv, zuov dangh yie mingh zoux dangh naaiv ndaangc. Meih nyei mv baac se haaix nyungc oc? Haaix nyungc nqaeqv jienv zoux bun meih oc maiv ziepc zuoqv gan longx Ziouv? Meih dorh haaix nyungc daaih jaiv sin yiem meih maengc, tengx meih gorngv, Yie oix longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv gan Ziouv nyei lorqc, mv baac yie doqc dangh sou, mv baac yie zoux dangh norm gong, mv baac yie hnangv nor zoux dangh. Zuov taux nzuonx seix oc, feix duqv. Bueix jienv coux feix duqv zinh ndaangc, yie maaih dauh doic ninh gorngv, feix duqv zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc, feix duqv zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc. Maaih mienh camv nyei oc, lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo mv maaih longc ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh, ninh mbuo maaih ziex nyungc ziangh hoc mv oix ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Taux nzuonx seix, feix duqv yie hnangv nor, feix duqv naaiv, feix duqv wuov. Mv baac se gorngv meih ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nor, meih mv feix duqv, meih gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yie hnangv nor. Da'yietv mbuo hoqc taux oc, ziepc zuoqv hnyouv hnamv Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv lungh ndiev. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, ziepc zuoqv nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Buoqc zaangc mv joux waac naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo oix ziepc zuoqv nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev, mbuo oix zuqc mangc. Mbuo zuqc mangc mingh wuov ndaangc, hoqc taux gorngv dongh mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo buoqc zaangc hnangv nor buoqc zaangc. Naaiv gorngv taux Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc mingh taux 11 yiemc. Mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh bun mbuo mangc taux wuov ndaangc hingv nyei ziangh hoc. Nqa'haav hingv oix hnangv nor, gorngv taux mv deix 24 dauh mienh, gox mienh yiem Laauc Yaangh Sou, ninh mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh, liuz njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei maengc mv baac oix zuqc hnangv nor buoqc zaangc. Mv deix oc, ninh gorngv, naaiv Yo^han buatc taux mv deix 24 dauh mienh gueic njiec buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv, gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh taux maanc gouv maanc doic wuov dauh Tin-Hungh oc, Yesu Giduc. Ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien, yaac baaux nzung gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, yaac weic zuqc meih zeix maanc muotc daaih, maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix daaih yaac duqv ziangh jienv. Maaih leiz gorngv ningv naaic nor, ninh mbuo tutv ninh mbuo ningv njiec hungh weic nza'hmien naaic. Maaih leiz gorngv haaix nyungc jienv naaic ninh mbuo tutv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo haih mangc mingh wuov ndaangc hoqc taux mbuo zaangc, mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo haih ziepc zuoqv nyei. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnangv nor haih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, maaih leiz gorngv haaix nyungc jienv bun mbuo naaic, mbuo tutv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Buoqc zaangc hnangv nor. Yie mbuo daaih taux naaiv naaiv oc, maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih deix mbuo hnamv taux haaix nyungc oc. Jienv jiex tutv njiec mbuo buoqc zaangc ziangh hoc naaic, mv gunv maaih haaix nyungc kuonx taux mbuo nyei maengc baac, mbuo taux daaih norm ziangh hoc yiem jienv naaiv naaiv, mbuo horpc zuqc tutv njiec daaih. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv nor longc mbuo nyei qiex ceng Tin-Hungh. Mbuo mv horpc zuqc zueiz jienv naaiv hnamv taux gorngv, O, dangh yie nzuonx mingh zuqc zoux haaix nyungc, haaix nyungc, haaix nyungc, haaix nyungc. Zueiz jienv mbuo mbenc taux diuh nyungc, weic zuqc mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yiem mbuo buoqc zaangc nor, Tin-Hungh zoux da'yietv mbuo zueiz jienv naaiv ziangh hoc. Mbuo tutv njiec dongh haaix nyungc jienv nyei ga'naaiv ningv naaic jienv jiex bun ninh mbuo oc, mv baac ninh mbuo tutv njiec. Ninh mbuo gorngv oc, Ziouv aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih weic zuqc haaix nyungc oc? Puix duqv zipv nyungc-nyungc lingc, weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac, yie mbuo naaic weic meih ziangh jienv hnangv. Yesu gorngv mbuox wuov dauh, mbuo jangx duqv oc, naaic mbuo, mbuo mangc taux wuov zanc nyei ziangh hoc, bun mbuo mangc taux jiex daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc. Mbuo jangx duqv Yesu mingh taux norm laangz oc, buangh doqc wuov dauh janx-muangz, heuc Saa^maa^lie janx-muangz. Wuov dauh Saa^maa^lie janx-muangz naaic, ninh mbuo janx-muangz ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh mbuo gengh maaih hnyouv oix hoqc Tin-Hungh waac nyei. Ninh mbuo naaic benx yietc fingx mienh dongh longc zorpc daaih. Ganh fingx ga'nyiec janx nyei mienh longc Janx-Iu oc, longc Janx-Iu-Taaix mienh zorpc daaih nor, Janx-Iu-Taaix mienh mv nangc oix ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo benx Janx-Iu-Taaix mienh mv baac longc ga'nyiec fingx mienh. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo heuc Saa^maa^lie janx, ninh mbuo yiem ganh norm dorngx, yiem ganh norm ndau. Ninh mbuo Janx-Iu-Taaix mienh yangh jauv mingh jiex norm dorngx nor, taux ninh mbuo ndau naaic zungv oix mingh taux mangc mv jiex ninh mbuo yangh ganh diuh jauv mingh. Wingc mingh ganh norm dorngx. Liuz Yesu baac baac mingh taux norm laangz daaih weic oix mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv fingx mienh naaiv zinh ndaangc ninh mbuo haiz jiex Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo maaih hnyouv oix buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih zien leiz. Janx-Iu-Taaix mienh ninh mbuo maaih zien leiz, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi naaiv Yesu mingh taux buangh zuqc wuov dauh Saa^maa^lie janx oc, ninh tov wuom hopv, mbuo haiz nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh gorngv, Bun wuom yie hopv maah! Ninh gorngv, Meih dongh Yiutai Mienh hnangv, daaih tengx yie mbuo tov oc. Ninh gorngv, se gorngv, Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo hiuv duqv yie se dongh haaix dauh haih bun yungz maengc nyei wuom meih nor, meih zungv tengx yie tov loh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh zieqv duqv gorngv Yesu naaic se douc waac mienh. Ninh tengx wuov dauh tov oc. Liuz ninh gorngv, Yie mbuo naaiv buoqc zaangc, yie mbuo ong-taaix-ngaeqv naaic buoqc zaangc yiem norm mbong, mbuo janx naaic buoqc zaangc yiem ndiev mungv. Yesu gorngv mbuox ninh yiem Yo^han Sou 4 zaang 23 yiemc mingh taux 24 yiemc. Yo^han Sou 4 zaang 23 yiemc taux 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Zien-zien buoqc zaangc, zien-zien buoqc zaangc, ninh gorngv, zien-zien buoqc zaangc wuov deix oc, oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Maaih leiz gorngv oix zuqc longc hnyouv, oix zuqc longc zien leiz zaangc. Se gorngv meih hiuv oix gengh zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, meih mv hiuv duqv zien leiz nor, Tin-Hungh nyei waac nor, aqc duqv bun meih gengh zien zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv haaix nor. Se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix naaic, meih hnangv haaix zoux horpc ninh nyei za'eix? Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv meih zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, meih hoqc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh za'eix hnangv haaix nor, ninh nyei za'eix biux mengh yiem ninh nyei waac. Hiuv duqv ninh nyei waac daaih wuov zuqc hnoi nor mbuo hiuv duqv gorngv, O, yie oix zuqc hnangv nor zoux, se daaih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Naaiv benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Longc hnyouv caux zien leiz buoqc zaangc. Mbuo mienh waac gorngv Singx Lingh oc. Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo hiuv duqv zien leiz, bun mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Singx Lingh porv mengh ninh nyei waac bun mbuo hnangv nor gan ninh nyei leiz. Naaiv jienv nyei gorngv taux gorngv buoqc zaangc nyei jauv hnangv nor, mbuo mangc mingh wuov ndaangc, mbuo mangc jiex daaih jauv, mbuo mangc dongh Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, mbuo jangx duqv haac. Yesu zuqc Saadaan, mienv nyei hungh, dorh ninh seix wuov, mbuo buatc nyei oc. Dongh Yesu zuqc seix wuov norm ziangh hoc, mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv, se gorngv, se gorngv oc, mbuo buatc haac, gorngv liuz ninh gorngv, Se gorngv meih buoqc zaangc yie nor, mienv oix seix Yesu daaih buoqc zaangc ninh oc, mv baac oix dorh ga'naaiv mingh yuoqc ninh. Dorh ga'naaiv mingh yuoqc, Se gorngv meih buoqc zaangc yie nor, yie bun nzengc mv deix zungv meih aqv. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Jangx jienv fu-sux wuov joux waac naaic buoqc zaangc oc. Ninh gorngv taux gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, buoqc zaangc ninh hnangv oc. Oix zuqc fu-sux Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Zoux mv dungx laaix baamh gen nyei ga'naaiv daaih nduov zuqc mbuo mingh leih go Tin-Hungh, nduov mbuo mingh zaangc mv deix zienh zaangc nyei ga'naaiv. Mienv hiuv duqv nyei oc, baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor, weic zuqc mienv dorh naaiv daaih nduov Yesu. Mienv gorngv, Meih mangc gaax mv deix zungv fai naaiv mbong daaih mangc gaax mv deix zungv naaic. Se gorngv meih gueic njiec baaix yie nor, yie bun nzengc mv deix zungv meih aqv. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Matv^tai Sou 4 zaang 10 yiemc. Sortv meih mangc Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 13 yiemc caux 15 yiemc. 10 diuh lingc oc, da'yietv jienv jiex diuh lingc ninh gorngv taux, Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Zoux mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Yesu gorngv oc, Yesu gorngv maaih camv nyei yiem gitv lungh ndiev, mbuo longc nzuih taaih Tin-Hungh, mbuo longc nzuih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mv baac Yesu gorngv oc, naaiv jienv nyei ninh gorngv taux ninh gorngv, Yesu gorngv se gorngv longc nzuih taaih nyei mienh, longc nzuih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hnyouv leih go Tin-Hungh nyei mienh, se benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yiem I^saa^yaa Sou 29 zaang 13 yiemc, yiem Matv^tai Sou 15 zaang 8 yiemc, Maako Sou 6 zaang, 7 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv gorngv, Naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nyei nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go. Ninh mbuo taaih yie se kungx longc mienh njaaux nyei leiz hnangv. Ziouv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei oc. Ninh hiuv duqv mbuo nzuih gorngv nyei, mv baac ninh mangc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mv ziepc zuoqv lungh ndiev fai? Maaih camv nyei ninh gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh zoux gorx ih zanc mbuo buatc oc. Yiem deic-bung dongh zuqc hoic nyei deic-bung mbuo buatc ninh mbuo sienx wuonv gorngv Tin-Hungh. Yiem mv zuqc hoic deic-bung nor mbuo buatc oc, mbuo jaa sienx gorx buatc haaix jangx daaih gaav tuix bouc, mv baac mbuo sienx gorx caux mv sienx nyei mienh buatc haaix jangx fih hnangv mi'aqv. Sienx nyei mienh buatc haaix jangx mv duqv ganh nyungc aqv, maengc mv ganh nyungc aqv. Yiem I^gitv lungh ndiev ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei mv buangv hnyouv hnamv Ziouv, mv buangv hnyouv gan Ziouv, mv buangv hnyouv zaangc Ziouv. Maaih mienh camv namx hnyouv taux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei lingc, zoux nyei sic doix-dekc Ziouv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ginv benx hnangv Yo^su^waa nyei mienh, benx Kaalepv nyei mienh. Mbuo zuqc benx hnangv Ndaa^ni^en nyei mienh, benx Yosepv nyei mienh, hnangv benx Baulo nyungc mienh. Mv gunv mienh camv nyei ninh mbuo namx hnyouv, mv baac mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo fingx jiez daaih, bun mbuo maaih hnyouv caux mienh maiv fih hnangv, bun mbuo haih gan nzengc Tin-Hungh. Zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi, Tin-Hungh gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv. Mbuo haih gan nzengc Tin-Hungh. Mbuo haih maaih hnyouv ziepc zuoqv gan nzengc Ziouv nyei. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv, ziepc zuoqv gan longx Ziouv, ziepc zuoqv buoqc zaangc Ziouv. Baulo ninh gorngv oc, ninh mv gunv ninh gorngv, Baulo gorngv mbuox gorngv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc nyei mienh, mbuo zoux bou nyei mienh baac, mbuo zoux bou mienh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, ninh gorngv maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Naaiv daaih gorngv zoux gong oc, ninh gorngv taux mbuox zoux bou mienh, zinh ndaangc zoux bou mienh hnangv gorngv zoux gong mienh, mbuo tengx gong-ziouv naaic mbuo gunv buangv hnyouv zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz weic mienh. Hnangv maaih deix mienh mbuo zoux gong, ninh gorngv, o, mbuo zoux gong jienh nor tengx jienh ziouv butv zoih. Mv zeiz oc, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Maaih leiz mv daan gorngv zoux gong nyei jauv, mv baac ninh gorngv taux nyungc-nyungc. Mbuo buoqc zaangc, mbuo gan, mbuo hnamv. Mv gunv lungh ndiev mienh hnangv haaix nor baac, baamh mienh ninh mbuo zuotc naaic nzengc hnangv nor. Baamh mienh ninh mbuo zuotc dongh gauh mv yaauc deix ninh mbuo, weic zuqc se gorngv ninh mbuo zuotc gauh mv yaauc deix ninh mbuo nor, ninh mbuo hnyouv gauh longx deix. Ninh gorngv, o, yie sienx ndongc naaiv longx haic lorqc, maaih dauh mienh ni sienx daaih ziex laaic lauh buatc hnangv nor, so yie daaih mv benx haaix nyungc. Baamh mienh mbuo dorh mbuo ganh mingh beiv taux mienh dongh zoux gauh waaic mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, nqa'haav maaih mienh zoux gauh waaic. Mv baac baamh mienh mbuo zuqc dorh Yesu daaih zoux mbuo nyungc zeiv. Yesu heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, yiem naaiv Baulo ninh gorngv taux camv norm dorngx. Baulo heuc ninh, Baulo ninh gorngv ninh zeiz zoux Tin-Hungh nyei bou. Baulo ninh gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei bou oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Nyungc-nyungc Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo ziepc zuoqv nyei, mbuo jorm hnyouv nyei, mbuo duqv nyei norm daan hnangv, mbuo buatc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Yo^su^waa se gorngv mbuo mangc nor, Yo^su^waa caux Kaalepv nduqc i dauh mienh hnangv zuqc daic taux deic-bung nor. Mv baac nqa'haav yiem wuov Kaalepv ninh duqv ninh ndau, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, meih buatc deix mbong, meih buatc haaix nyungc mbong, meih duqv deix mbong. Nqa'haav ninh gox nzengc aqv. Ninh corc sienx wuonv Tin-Hungh, gox nzengc aqv, ninh corc gan longx Tin-Hungh. Ninh yietc duqv dongh Tin-Hungh laengz bun ninh nyei ndau. Yie sienx gorngv fih hnangv nyei oc, mv gunv mbuo lunx mbuo gox baac, se gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz jienv gorngv oc, Tin-Hungh, Yesu laengz jienv gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie wuov tin-dorngh dorh mbuo mingh yie wuov yiem. Yie mingh haaix, mbuo yaac caux yie yiem. Mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh. Yiem Yo^su^waa mbuo buatc nyei oc, se gorngv mbuo doqc taux naaic mbuo buatc nyei, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh, ninh gengh duqv daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou nqa'haav laai jiex wuov zaang, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc, Yesu gorngv oc, Yesu gorngv oc, ninh mv lauh ninh oix dorh jienv zingh nyeic daaih bun sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv, Yesu gorngv, mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv ninh gorngv, yie zoux zoux aqv, buatc zoux longx nyei sic buatc haaix jangx duqv mv longx nyei jauv yiem naaiv seix zaangc. Buatc mienh zoux waaic sic buatc haaix jangx duqv longx. Ging-Sou gorngv zaih dangh nziouv zanc zoux waaic sic ndongc haaix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, zoux longx nyei sic haih duqv Tin-Hungh winh bun. Heuc mbuo mv dungx mangc taux minc zinh nyei ziangh hoc, heuc mbuo mangc taux ndaauv nyei ziangh hoc, mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Yesu gorngv oc, ninh laengz jienv gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc ninh dorh zingh nyeic daaih winh bun mbuo gorqv-mienh zoux nyei, gorqv-mienh ganh duqv, mbuo zuangx nyei mbuo siou. So mv zuqc nzauh, se gorngv mbuo zuangx zuiz nyei jauv, mbuo gorngv, o, ih zanc yie buatc Tin-Hungh mv dingc nyei zuiz, yie buatc sung nyei oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv nyei. Mbuo zuangx longx nyei sic oc, mv buatc duqv zingh nyeic naaiv ih zanc aac, zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv nyei. Ih zanc deix baav yiem norm seix zaangc mbuo mv duqv, mv baac dongh Yesu daaih ziouc mbuo duqv. Mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv longc hnyouv hnamv Tin-Hungh? Maako Sou 12 zaang 30 yiemc oc. Mbuo naaic gaax, hnangv naaiv nor yie hnangv nor ziepc zuoqv nyei longc nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh oc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor longc nzengc hnyouv oc, hnangv nor longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Maaih leiz gorngv ziangh dauh mienh nyungc-nyungc aqv, Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih maengc. Mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh oc? Ging-Sou ninh gorngv oc, meih mbuo zuqc faix fim ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, dongh jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc zoux. Oix zuqc hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh, yaac oix zuqc longc hnyouv longc za'eix fu-sux ninh. Hnangv haaix nor ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc ninh? Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se Singx Lingh. Haaix dauh buoqc zaangc ninh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz haih ei jienv Tin-Hungh waac zoux, buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem mbuo hnangv haih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo hnangv haih ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, mbuo hnangv haih ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh yiem maiv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Mbuo haih nyei oc, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh dorh jienv mbuo, bun ninh Singx Lingh zanc-zanc dorh jienv mbuo, yienx jienv mbuo, bun mbuo mangc dingc Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Zorngv mbuo mangc ga'nyiec ziex nzunc mbuo haih namx hnyouv. Zorngv mbuo mangc ga'nyiec maaih ziex nzunc mbuo haih namx hnyouv daan hnangv, mbuo haih zuotc dorngc jauv. Zoux mbuo zuqc mangc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mangc zoux daaih jiex daaih nyei mienh hnangv nor gan longx Tin-Hungh. Zuov taux maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, Tin-Hungh mv fiev taux mbuo nyei maengc ih zanc, mv baac mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh gorngv mbuo mv dauh mienh yiem mv gitv lungh ndiev, yiem mv doic mienh, maaih hnyouv mv caux deix mienh fih hnangv, maaih hnyouv ziepc zuoqv gan longx Ziouv, maaih hnyouv gan nzengc Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv buoqc zaangc Ziouv yiem ninh mbuo doic. Yietc doic mienh maaih zoqc nyei, mbuo buatc nyei oc, biei biaa ziux mienh cuotv, maaih nduqc i dauh mienh gan longx Tin-Hungh hnangv. Zoux mbuo naaiv gengh jienv nyei oc, yietc doic doic mienh maaih zoqc nyei gan longx Tin-Hungh. Mv baac zoqc mv deix naaiv Tin-Hungh mv haih la'kuqv fiev jienv ninh mbuo mbuox yiem naaiv bun mbuo hoqc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic. Meih nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih jiex tauv taux ih hnoi. Mv gunv yie mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, buangh longx buangh ciouv, yie mbuo zieqv duqv yaac hiuv duqv dingc Ziouv meih mv guangc yie mbuo. Meih dorh jienv yie mbuo, meih cau fiem taux nyungc-nyungc taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo buatc yie mbuo nyei maengc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei deix baav yie mbuo zungv tov Ziouv zungv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Zaangc Diex, meih gengh ziepc zuoqv haic nyei Ziouv. Meih mv goiv yienc. A'hnoi, ih hnoi, njang hnoi meih maiv goiv yienc. Meih nyei waac fiev daaih yietc liuz maiv yienc, Zaangc Diex. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem wuov tin-dorngh fiev mengh meih nyei waac. Yiem naaiv mv gunv gorngv lungh ndiev jiex nzengc, yietc diemv meih nyei waac maiv jiex, biux mengh ndongc haaix jienv yie mbuo hoqc taux meih nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo hoqc taux Ziouv nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih longc yie mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Mv daan gorngv hiuv duqv hnangv, mv baac bun yie mbuo maaih hnyouv haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv mv zeiz za'bouc bun ih hnoi yie mbuo yietc zungv daaih gapv zunv naaiv haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc, weic zuqc yiem naaiv gitv lungh ndiev yiem mv seix zaangc, maaih camv nyei yie mbuo namx hnyouv, maaih camv nyei yie mbuo tuix bouc, maaih camv nyei yie mbuo mv ziepc zuoqv. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mangc mingh mangc daaih buatc hnangv nor camv haic. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo laanh laanh mienh ganh zuqc ginv, Zaangc Diex, ginv jorm hnyouv, ginv ziepc zuoqv, ginv fu-sux Ziouv. Mv gunv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc gengh buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic, mv baac ninh ginv buoqc zaangc Ziouv. Mbuo mangc taux Ndaa^ni^en nyei maengc, mv gunv gorngv zuqc mienh zorqv mingh zoux bou, ninh mbuo ginv taaih Ziouv. Ziex laanh, ziex laanh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo buatc maaih deix duqv longx gorx, mv baac ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei maengc. Hnangv Ne^he^mi siev jienv ninh nyei maengc, mv gunv gorngv mv hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc, siev jienv ninh nyei maengc weic Ziouv nyei mienh, weic Ziouv nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun ziex dauh zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih zoux nyungc zeiv bun yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zuotc, bun yie mbuo haih hoqc, bun yie mbuo haih ginv, haih zuotc dongh nyungc mienh. Yie mbuo yaac buatc maaih ziex laanh mienh, ziex ziux, ziex waanc, ziex baeqv mienh, ziex doic mienh jiex liuz yie mbuo jangx mv duqv. Ninh mbuo nzuonx seix liuz jangx mv duqv weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv ziepc zuoqv gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih haiz naaiv deix waac, bun yie mbuo haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih ginv gan Ziouv. Maiv gunv gorngv mienh camv gan, mv baac yie mbuo gan hnangv yie mbuo jangx zuqc nzung nor. Zaangc Diex, yie mbuo ginv gan Ziouv. Mv gunv gorngv mienh camv gan, yie mbuo ganh ginv gan. Baamh gen maaih ziex nyungc haih yuoqc yie mbuo, yie mbuo haih guangc jienv nqa'haav gan jienv Ziouv mingh. Weic zuqc Zaangc Diex, zaih dangh Ziouv zanc jienv jiex yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih yietc diuh maengc yiem naaiv seix zaangc hnangv. Nduqc nyungc yie mbuo zoux weic Ziouv se haih mingh ziangh hnangv. Bun yie mbuo haih longc yie mbuo maengc hnangv nor haih zoux weic Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.